بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, яцалги, кватӀун бугониги баркулеб буго нилъеда тӀаде щун ругел Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоял, жинда жаниб хасаб хиралъи бугел, Аллагьасул рахӀматалдалъунги магъфираталдалъунги жужахӀалдаса хвасарлъи гӀемер чиясе щвей бугеб, хасго Лайлатул Къадрил сордо жинда жаниб бугеб. Гьеб Лайлатул Къадрил сордо Аллагьасул нафахӀатаздасан, ай сайигъатаздасан бищун кӀудияб сайигъат буго нилъее. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жоца Аллагьасул нафахӀатазде, ай Аллагьасул сайигъатазде гъол щвезе гӀамал бахъейила, бакка-бахъи гьабейила, щвезе хӀаракат бахъейила. Аллагьас гъол кьолила жиндие насиб бугесе гурун щоларила гъоб. Гьанже Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу, аскӀоб рехсей гьабула аварагасе цо Бану Исраилазул цо чиясул хӀакъалъулъ, жинца 1000 моцӀалъ ярагъ тӀад барав, капурзабазда данде гъазават гьабулаго. Аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хьул лъола гьеб кири жиндирго умматалъе щвезе, гьарула БетӀергьанасда: «Я Рабби, дуца жиндир уммат гьабунила гӀумру къокъабги, гӀамал дагьабги, гьелъухъ кьураб сайигъат буго гьеб Лайлатул Къадрил сордо». Къуръанда абулеб буго Аллагьас: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر». Гьеб Лайлатул Къадрил сордо бугила 1000 моцӀалъ хирияб. Ай, 1000 моцӀалъ гьабураб гӀамалдасаги, дов Бану Исраилас 1000 моцӀалъ гьабураб гъазаваталдасаги цӀикӀкӀун кири щолеб бугила гьеб Лайлатул Къадрил сордо чӀаго гьабиялъул кири. Хадубги абулеб буго Къуръанда, гьеб сордоялъ рещтӀине ругила малаикзаби, Жабраил малаикги цеве гьавун, Аллагьасул лъикӀлъабигун, рахӀматалгун, Аллагьасул изнуялдалъун кинабниги амруги босун, ай, гьаб Лайлатул Къадрил сордоялдасан хадусеб Лайлатул Къадрил сордое щвезегӀан ккезе бугебщинаб амруги босун, щив къосине вугев, щив цинги витӀун ккезе вугев, щив гьавизе вугев, щив хвезе вугев, лъие кигӀанаб ризкъи щвезе бугеб, кигӀанаб цӀа даразе ругел, ай, Аллагьасул азалалдаго хъвараб къадаралдасан гьеб сордоялъ гьеб лъагӀалил къадар загьир гьабизе бугила малаикзабазе. Гьебги салам абулеб хадуб, гьеб кинабниги амру цӀунараб бугила шайтӀаналъул заралдаса, яги гьеб кинабниги амруялъул нилъее бугила лъикӀлъи, саламалъи. Хадуб Абу Гьурайрас бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Щив чи вугониги жинца Лайлатул Къадрил сордо чӀаго гьабун, Аллагьасе ракӀбацӀцӀадго, щвезе бугеб кириялда ракӀги чӀун, гьев чиясул церехун аращинал мунагьал чуризе ругила. Гьаниб чӀаго гьаби, къама абураб рагӀидасан бичӀчӀулеб буго, как баялдалъун чӀаго гьаби, гъоб чӀаго гьаби букӀунеб буго бокьараб лъикӀаб гӀамалдалъун. Гьеб сордоялъ цӀализе лъикӀаб дугӀаги аварагас бихьизабун буго: «اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني». Гьелъул магӀнаги буго: «Я Аллагь, БетӀергьан, мун цӀоб гӀатӀидавги, тӀаса лъугьуневги вугила, тӀаса лъугьинеги дуе бокьулила, дидасаги тӀаса лъугьун тейилаха». Гьеб чӀаго гьабиялъул магӀнаги ккола, гъоб сордо гӀадада араблъун, хвараблъун течӀев вукӀине, гъоб рогьинегӀан лъикӀаб гӀамал гьабулаго хвараблъун гьаби. Нилъеца сагӀат дагьабгӀаниги лъикӀаб гӀамал гьабуни гьеб сордоялъ, нилъее гьеб хъван батула рогьинегӀан лъикӀаб гӀамал гьабулеблъун. Хадуб гьеб сордо кида букӀунеб абунани, Аллагьас гьеб балъго гьабун буго, гьелъулги хӀикмат буго. Гьеб хӀикматалъ бугин абулеб гӀалимзабаца, гьаб кинабниги сардал чӀаго гьари, щайгур цо точно лъалеб букӀарани, цо сордоги чӀаго гьабун, хутӀарал сардазда гъафулго чӀелаан нилъ. Гьеб Аллагьас гьеб Лайлатул Къадрил сордо жаниб букӀиналъ гьаб Рамазан моцӀго хира гьабун бугеб мехалъ, нилъееги рекъараб букӀуна кинабниги сардал чӀаго гьаризе. ЦӀикӀкӀунисеб гьеб Лайлатул Къадрил сордо ккезе рес бугеб, ихтимал бугеб сордо кидани абунани, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун буго, Ибну ГӀумарас бицараб хӀадисалда, нужеца гьеб сордо балагьила, гьелъул хал кквейила, гьеб исследовать гьабила Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къоязул анкьабилеб сордоялъулъ, ай, 27-абилеб сордоялъулъ. Хадуги ГӀайшатица бицараб хӀадисалда абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца гьеб сордо балагьила Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къоязулъ. Нилъги гьел ахирисеб 10 къоязулъ буго. Цинги хутӀарал сардалги цӀакъго дагьал руго, цинги арал гӀемер руго. Цинги гьеб сордоялъул лъикӀлъиялде щварав чи, гьеб сордо чӀаго гьабурав чи, цинги кинабниги лъикӀлъиялде щваравилан абулеб буго гӀалимзабацаги. Цинги гьеб сордоялдаса махӀрумлъарав, ай, гьеб сордо чӀаго гьабиялдаса махӀрумлъарав чи, кинабниги лъикӀлъиялдаса махӀрумлъарав чийин абулеб буго. Гьелъ цинги гьаб хутӀарал сардалгӀаги чӀаго гьаризе, хасго 27-абилеб сордо чӀаго гьабизе, тӀоцебе диеги хадуб нужееги тавфикъ гьабегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.